El doctor Ángel Padilla Gámez, director de la Facultad de Medicina de la Universidad Autónoma de Coahuila, advierte que la combinación de la roncopatía y la apnea del sueño son factores de riesgo para desarrollar deterioro cognitivo a temprana edad. Entonces, un individuo roncador que tiene sobrepeso generalmente y apnea del sueño es un individuo que va a perder sus capacidades cognitivas más tempranamente y puede detonar, si en su código genético además lo trae predispuesto, Alzheimer, Parkinson, glaucoma, amén de la hipertensión y la diabetes, que por la mala calidad del sueño contribuye a esta patogénesis para exacerbar o para detonar las enfermedades que acabo de mencionar. Con la apnea del sueño y los ronquidos se interrumpe la respiración por algunos segundos, lo que lleva a la suspensión momentánea del sueño y se provoca falta de oxigenación en el cerebro. Son periodos cortos de falta de respiración y generalmente se dan en individuos roncadores. Están roncando y de repente quedan en silencio y son despertares y vuelven a respirar. Muchas veces no se alcanza a recuperar el estado de conciencia, o sea, despertar completamente, pero son micro despertares que traen consigo elevación de cortisol como una alarma para recuperar la respiración. La roncopatía es visto como algo normal, pero lo cierto es que indica un problema de salud física que puede llevar a otros padecimientos más graves, incluso a la muerte. Genera hipertensión, genera diabetes, genera eventos vasculares cerebrales o la predisposición a los mismos, hipoxia cerebral, y la hipoxia cerebral condiciona a daño que puede detonar a Alzheimer, a Parkinson y otro tipo de padecimientos con los que no se había considerado. De hecho, hoy sabemos que la apnea del sueño, apnea obstructiva del sueño, es la causa número 1 de hipertensión arterial secundaria. Destacó que hay tratamientos accesibles para los trastornos del sueño que, de no ser atendidos, pueden detonar demencias y otros padecimientos que afectan la calidad y años de vida. Un individuo con apnea del sueño es un individuo que tiende a dormirse durante el día, a disminuir su umbral de capacidades, a tener mayor riesgo de accidentes y, como reitero, no me voy a cansar de decirlo, a ser un factor detonante o agravante de la diabetes, de la hipertensión. Y si esto sabemos que impacta en otro tipo de enfermedades como por ejemplo infartos, eventos vasculares cerebrales, insuficiencia renal crónica. Con imágenes de Miguel Osorio para Telezócalo, Ernesto Acosta Sosa.